Reta, diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yovit sa Tingog ning barangay. Let's go! Alright, sige, marhayda pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw kita ng Lunes sa June 23, 2025. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Chego Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, dyan sa lado teknikal Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Masida Liobit, Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako hasta alas 8 nin pagkaaga, digdi po sa programang ini. Duman sa mga drivers na kantabay ngunyan na pagkaaga, good morning po. Duman sa may mga kamatian get well soon. Sa nagsisilibrar kan sendang mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa mga kamamatapasada, kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Dahil na pinagbamati na anuman nakadibaadan sa sendong mga hawak mintras nakatutok na kantabay digdi sa 1FM. Sige, simulcast man over DWRL, Radyo Pilipino Ligasmi. Ano po ang satuya ng mga bareta kung dyan na pagkaaga? And presyo kan gasolina, krudo asin gas, malangkaw po ninda medyo magabat-gabat sa bulsa nyato na mga motorista. Kaya ngunyan kung mapupwede gasolina na. So igwang mga pirak gasolina na ngunyan na Lunes ta sa aga po tabi mamamatian ta na yan 380 pesos, 3 pesos 80 sentimos sa gasolina, 5 pesos sa krudo. Sa krudo po 5 pesos. Tapos po tabi gas siring man ka na level kan increase an mamamatian po tabi. Ini po adarakan gera na nangyayari duman sa Iran. Bata sa Estados Unidos kasuha po nakiaram na nag-strike na so tulong target duman po tabi sa Iran nuclear site na po tabi paura na nin bomba kan US gamit Anbito Spirit yugon mo yan bomber kan Estados Unidos. Yeah. Salap ay ano yan? Gamit po ang Spirit bomber kan US. Ang perdidig diyan tao makaira ka no. Minsan kasi political minsan yan nagkakaigwa kita nin gera because political considerations. Minsan dahilan po sa day pagkakasurundo, may mga personal interest at mga nasyones.
Ayo po yan. Three, let's go. Pero kita naglalaom na daini mauli sa World War III. Kataan Russia tapos ang China, I think they sinda makikisawsaw. Ang mas nakakaadit ining North Korea. Talaga. Ang Russia dahil sinda nakikisawsaw po tabi. Why? Mas kinakaapil yan kan Iran. Iisipon ninda po tabi na ang kalaban ninda digdi is Estados Unidos. Dahil nga ni sinda nang gana sa Ukraine. Panduwa, grabe ang sanctions kan European countries sa inda. Ang katabang ninda Israel man sana actually Israel tabi kuan yan kumbaga ka-partner kan Russia man, pero mas apil sinda duman sa kuan sa Iran. Yung China, ang China po remember may conflict man sinda sa Pilipinas, Taiwan, sa kataraming na mga nasyones sa Southeast Asia because kan pagklamar po tabi kan mga teritoryo, no? Panduwa, ang China, bagsak man ang ekonomiya po tabi, dahil man hindi gugustuho na may bugtak sinda po tabi sa alanganin. Ang China po, nag-iiwas man sa ribok. Kaya ngunyan, ang labanan between Iran, tapos US, tapos kan Israel. Iya po. Kaya lang, kung maghiwas pa ini, bako sa naman 5 pesos sa presyo kan krudo ang mamamatian tadigdi. Iyo po. Mas grabe po ang mamamatian tadigdi. Digdi taman mahiling po ang gobyerno. Ano ang gigibuhon kan gobyerno? Baka anpait naman nindo. Papait naman ngayon kamukan ano yan? Tupad tapos kan pireto? So 5,000 akap, baka ino naman ang pait nindo. Dayan po tabi makakatabang. Dapat po mag-gibo ang gobyerno ng paagi kung papaano ninda ma-neutralize ang presyo po tabi sa Pilipinas gamit po ang pondo kan nasyon na pwede po tabi na yung i-increase kan mga oil companies to yan po tabi makontrol. Ito na po tabi, gobyerno na lang ang magsalo. Bako na ining mga kuanindo, mga 5,000 dindo. Mga 5,000 dindo kang kakalokohan, ginagamit dindo sa politika yan mga yan Kaya lang, ang problema digdita, ang mga politician tadigdi, iniinit ninda yung personal nindang interest. Dapat nga tawan ta sa tao. Tagamitun ta nga sa kampanya, sa politika. Takon itataw ninda yan po tabi duman sa kuan, itataw ninda po tabi ang kwarta sa papasiguruhon para duman sa parang buffer fund, ngani po na dai po magparalangkaw ang presyo kang gasolina, dai sinda. Ta yan ang ulit yan between oil companies and then the government. Di ba? Kung pirangan langkaw dyan, kung 10 pesos sa salong kang gobyerno, dahil dyan dayan pakinabangan kan mga politician aramtaman sa napuan mga politician, di ba? Aramtan mga politician na puro po tabi sa hindi yan gusto. Sige. Anyways, so pinagbabantayan na low pressure area po kang Pag-asa, bagyo na. At yan lang yan alas 7 ngayon. Kung maabot pa, di amay-amayan ta. Tapos mga Pilipino naman sa Israel na naipit sa gira, so iba nakauli sa Pilipinas, so iba patanidan kan Philippine government na di nga ikaw parang luwasarong. May mga fireworks. May mga fireworks po tabi duman sa sa Israel tapos sa Iran. Marina pagka-morning tabi si Daddy Joey Imbinga dyan sa Puro. Marina aga sa mga taga-Puro Ligaspi mga nakaantabay po tabi digdi sa tuyang programa, mga taga-Puro Ligaspi. Hege. Tamay kuan kita digdi, may nagruluwas na naman po tabi mga sa Facebook. Abo ko digding makikisaw-saw digdi sa mga isyong ining political. Pero po ngunyan kasi nagsisirimbagan nagralaog dyan digdi sa kuya, nagsisirimbagan po dahil nakakarahay po. Sabi nga ni po tabi, paturukawon tanamo na sinda, so mga
dapat patrabahoon ta na muna po tabi ang gabos, no? Patrabahoon ta na po tabi sin tagabos, tangani na marhay ang buhay ta. Ta kasi ang sarong leader pag pigpapara dugkuli iyan dyan, dahil man yan po tabi, imbis na ang sa iyang focus is kung paano makakagibo ng mga programa para sa tao na makakatabang po tabi sa satuya, nababangaan focus kaan, no? Nababangaan focus kaya, hindi napaparaot lugod. Iyan ang sinasabi ko sa endo, Iyan ang sinasabi ko sa endo. Dapat po na kada po man nakatukaw, matukaw pa sana po tabi sa susunod na simana, sa susunod na Lunes, sa Lunes po alas 12 maturukaw pa sana, tapos pinagpaparaturok dulta na naman. Actually, nailing ko so post tabi, inililinawon ta, ngani na maging patas kita digdi. Lilinawon ta, may post si Gov. Noel Rosal about naman sa nagluwas maganin issue. Initarakod-takod ini, morning po when watching from Saudi Arabia, si ang samuya na family friend, si Job. Marina agad Job ha. Sige. Saan issue po tabi digdi is nailing ko so post, abo ko mag-react. May post po tabi sa Supreme Court baga, sa paagi ni Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen. Paluwas siya po tabi ng dissenting opinion. Dissenting opinion about digdi sa inaapod na the second placer is always second placer. Dahil mo nga pwede na patukawon ang second placer tabi, sumanok mo pag wali na sila. Sa kuyang pamangkin, iyo, nasa Nueva Ecija. Okay. Iyo baga, si Raymart Esteves. Good morning tayo sa imo, Raymart, Dahil na kita nakakakuha na, dapat punan ta naman itong kapihan, diba? Pag Biyernes. Okay. One. Ako dumansa sa kuyang pinagdidiskuter. Ini, didiskuteron ko ini, tabi na isyong ini, susog sa sakuyang makakaya. No? Susog sa sakuyang makakaya, susakutayang pagkaaram po. Kung igwa ka munin mga opinion, bahala man kamo. Sabi ko ni Sendo po, may kanya-kanya kitang mga opinion, kaya nga tinaunan kita nin sa diring pangaran, nakapag-iniskwela kita, nakapag-adal kita, tangani po tabi na lawigan ta po, aramon ta po an sa tuya na mga opinion. Diba? May mga opinion kitang dapat na iluwas. Kasi, di ako nagugusto digdita. Sabi po kan Supreme Court, si Associate Justice Marvic Leonen, sabi kan Supreme Court, dai nga pwede, dai ko na English kundi bibikolong ko na tangarin masabutan nito tabako man kita mga Amerikano. Dai nga pwede sa dissenting opinion niya nagluwas po. Siguro magkabarasaman nindo. Yung second place rule na in case po tabi in case po tabi na yung kandidato na nakasumpa na alimbawa na disqualify from the very beginning. Kung alimbawa sa COC niya disqualified siya po tabi before pang election, gustong sabihon dahil invoid yung COC niya, parang istribo itong boto mo, dahil ito po tabi bilangon parang sa nuisance candidate ka na dahil bibilangon. Ang ruling po sa dissenting opinion ni Associate Justice Marvic Leonen na nabasa ko po, nabasa ko, di akong pakiaram kung nagkabarasama nindo, sabi ko, Sendo, may mga opinion ka mo. Sa opinion po tabi digdi,
okay ini na ang sabi niya po, si Ringkini ha, ang secret pleasure sa eleksyon, dahil mo po tabi pwedeng patukawon sa posisyon po tabi because day siya inaapod na sufficienting boto para po tabi hali sa tao ta kasi election ini ang i-implement digdi tabi yung inaapod na rule of succession duman sa local government code which is section 44 ata yan o 47 kung di ako nasasala tabako man po tabi ako matibay pagabot sa local government code gustong sabihin inabandon po kan Korte Suprema sa paagi ni Associate Justice Marvic Leonen yung second pleasure rule pag na-disqualify from the very beginning po na-disqualify so kandidato na nakapagsumpa na automatic yung second pleasure di man pwedeng ibuktak automatic sa succession rule kung ano ba mayor vice mayor matukaw bilang mayor mailibit sa kwan in the case po tabi na dae nin parang adeng available dapat magkaigwanin inapod na special election ngunyan pa man sana ini po ngunyan siyempre ma-react digdi sa Legazpi nag-react si actually nabasa ko man yung reaksyon ni Mayor Pido Garbin kan Legazpi si Mayor Pido Garbin nakatokaw ini baga pig-iriwalan dapat ngayon si Vice Mayor Bobby Cristobal na-disqualify si Mayor G. Rosal dapat ngayon si Bobby Cristobal ang matukaw yung ruling actually tayo baga nagkarasuan 2022 to 2025 disqualified sa mag-agong na Rosal nagkarasuan po tabi so desisyon po tabi kan Supreme kan COMELEC yung second pleasure which is Attorney Pido Garbin iyo po dapat ang tumukaw bako sa Vice Mayor duman yan sa desisyon kan Supreme Court which is unanimous di kinagkontra duman even si Marvic Leonen nagboto nin pabor ngunyan sa na po tabi ini nangyari na so second pleasure niya di pwede nagpadarangugan nagpo-post sa Facebook nagpapadarangugan po tabi siyempre ako man para kay Attorney Pido Garbin makukulugan ako makukulugan ako nata kasi iyo ito so duman sinakub po tabi so desisyon kang Korte Suprema ang may problema digdi po yung Korte Suprema dapat so desisyon nito ka ito kung iyo man sa napalan iya na ang secret pleasure is always secret pleasure di pwedeng tumukaw dapat so desisyon nito po tabi nagbako naging ano ba yon unanimous yung desisyon kan mga Supreme Court kasabay ng Chief Justice di ba di ba so garungon yan ang nangyari garo kinaon kan Supreme Court ni Justice Leonen which is siya nagpirma manduman sa inot na desisyon po tabi kang Korte Suprema sa kaso kan Legazpi kinaon niya po so inot niyang pinirmahan dapat di siya nagpirma duman kung mapaluwas siya kan inaapod na dissenting opinion about po tabi sa pag-abandon kan second pleasure rule sa irarom kan local government unit di ba so sabi ko digdi day po tabi pwede na ito actually kung legal battle ang pag-urulayan ta day naman ito sakop tabi kus nakatukaw na si Attorney Pido Garbin mayor na ngunyan day naman ito sakop po sa totoo lang bako na ito sakop kang kwanta yung desisyon ni yung opinion ni Associate Justice Marvic Leonen day naman po tabi pwedeng masakop why ngunya na so desisyon tapos na po tabi so enot kaya tumurulong na kita digdi kung abo nindo siyempre may gusto kay Attorney Pido Garbin may abo total sarong simana naman sana congressman na siya matukaw baga subayaw tayo sunanggana pabayaan ta na hindi na kita digdi magpara day na kita digdi magpara ulid-ugid pa kan mga nangyari because ini po nangyaring ini nakasusog duman sa
Supreme Court decision nangon yan binawi po tabi ninda. Binawi ninda ngon yan. Di ba? Supreme Court di diyan may problema eh. Dapat kayo pa po tabi kung talagang iyo palan iyan dahil na nagdesisyon lugod. Or dinesisyon namin na dapat bako ang nagtukaw so napirde. Tangon yan baga anong nangyayari nagbuburulihan po tabi buli baga sa social media kaya rakman kan tao na repektado po tabi di man pwede yan. So yan po di na pwede an role kay ni po tabi na second placer. Taigwa na po ninrolling na susog sa dissenting opinion ni Justice Marvic Leonen kan Supreme Court. Sasakuya tayo ni kaya medyo alawig ining diskusyon. Alawig ining diskusyon po tabi. Igwa na naman kinaglalatawngon yan na ito kasing kaso na dinesisyonan kan Supreme Court tatarakod ini kasing isyong ini ining dinesisyonan po tabi sa inot na pinagdidiscuss ta kasarabay inidigdi so ombudsman issue po tapos na ito na kumbaga i-crash out na ito sa otak ta ombudsman yung pag-disqualified pag-perpetual disqualification tapos na ito may desisyon na po tabi duman dito na yan wala nang paagi kundi nakapuntos naman so gobernador yung incoming governor. Ang problema mo niyan yung decision po tabi na 2022 to 2025 ito po talaga actually dinisqualified baga because kan paggastos kan kwarta sa mga senior citizens na nasa election ban na kan COMELEC. Daday po tabi ng notice of exemption dinali duman so mga Rosale. Ngunyan po, actually yung decision kan Supreme Court, ura man ito ng perpetual disqualification. Ura man. Kaya baga, ngunyan, nakadalagan giraray po tabi yung yung gobernador. Ura man ito perpetual disqualification na kaakibat. Di ba? So, urat yan sa pagbabalik ko, tadakulo na kong mga hanap buhay digdi. Kaya po ang kong hanap buhay, tapa naman kami. Orat yan po sa sakuyang pagbabalik digdi sa programa, pag-urulayan ta iyan. Dahil kung magpihit kang sa indong mga radyo, pag-urulayan ta yan, lalo na sa mga taga-Albay, taga-Ligaspi, tangani po na dahil kita magkasarala digdi po sa isyong ini. Pero sabi ko sa indo, pagdidiskutar kayo ni, susog sa sakuyang makakaya. Tangani na maging patas ang labanan digdi. Dahil man pwede na nakailing lang kita duman sa sarulado. Paano man so diritsos kan sa ibong? Diba? May diritso ba ito sa ibong? 27 minutos lampas alas 6. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested and
ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time. Igwa na kita nin 32 minutos lampas ang alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good para dumit mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good para dumit mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose
Rose Papaya. Iguaning double whitening Ken Papaya Extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Alright, balik na ako digdi sa programa po. Okay. So, pasiring na kita digdi, sabi ko magkasendo, yung easy decision duman sa kaso ni Gov. Noel Rosal. Kan 22 to 2025, 2022 to 2025, dahil po ito kan inaapod na perpetual disqualification. Ora, tabi. So, ano ang gigibuhon po tabi ngo niyan? Bako man ini simple na proseso po. Ang proseso po tabi kay ni is mga nagko-contest digdi po tabi. Kung nagtukaw giraray ang gobernador ng Ghana because ginusto kan tao. Maagi po tabi di ma-file po nin perpetual disqualification cases kontra kay Gov. Noel Rosal sa Regional Trial Court na. Bako naman po ang COMELEC. Di ko lang masabutan ining kuan to headlines kan Inquirer.net kasi yung sa COMELEC tapos na po, election lang ito. Tapos na po so issue Sala so
parang salaan headlines kan Comelec I can inquirer.net ano nahiling ko dahil lamang inadala na kasi dahil naman luwas na digdian Commission on Election tan Comelec po sinda suproseso lang kan eleksyon ang sa indang pinag-atupag pati po yung mga disqualification cases digdi sa tapos ng desisyon po kan Supreme Court sa kaso po tabi kan gobernador wala naman sindang labot digdi kung sisay po ang gusto na mag-contest digdi po masubmit ka sa RTC Regional Trial Court nin petition po na itong disqualification kay Governor Will Rosal tapos po tabi kay Mayora Geraldine Rosal kan 2022 to 2025 kaakibat digdi po yung perpetual disqualification maagi po yan sa Regional Trial Court. Alimbawa po napierde alimbawa ngaya pinaburan kan Regional Trial Court na i-disqualify giraray po yung gobernador na dapat igwang kaakibat ito po tabing disqualification igwa po tabing kaakibat na perpetual disqualification from running in any public office lifetime dahil man po yan madiretso sa Supreme Court kung apakatapos kan RTC Court of Appeals muna then to Supreme Court bumilang daw kamo po tabi pirang taon yan pirang taon yan nabibilangon po tabi aram taman po tabi ang kaso dahil man yan po tabi pwedeng tapuson po tabi sa laog din sarong simana never po na nangyaring siringkaan ano yan special case reparuhon man yan kung sarong simana tapos na sa RTC grabe ang prosedimento kayan ma-file po tabi sa prosecutor's office ano yan ma-aram kung igwanin probable cause papasimbagon po tabi within 15 days gayon kung di ako nasasala tamay mga timeline yan po tabi na dapat mag-hearing malatag so prosecution malatag so depensa o pirang taon yan bibilangon sa RTC sana dahil mo ang pwedeng alimbawa sa RTC nagdesisyon na pinaburan po tabi so petitioner kontra sa napirdi sa gobernador di mo pwedeng i-implement yan napahalion mo na ang gobernador po tabi because convicted siya sa RTC igwa ng perpetual disciplination no kasi sundo po tabi dahil yan napapinalize siyang pwedeng mag-finalize yan ang kaso Supreme Court sundo na igwa po tabi dahil po inaabot sa maximum duman sa Supreme Court na legal remedies kan sarong individual dahil mo siya po tabi pwedeng pahalion dyan sa pwesto because kay puan mong tawanan nin due process due process po yan dahil mo siya pwedeng pahalion sabi ko rin sa ito po pirang taon magugulong ang kaso 3 taon man sa napotabian ano yan 3 taon man sa napotabian kuangkaan duration di ba 43 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga tapos-tapusong ko na ini pero kita magpasiring sa mga reports kan sa tuyang mga pagiriba may mga post pa na
dahil ngayon natutunawan sa mga pirdi. Sala. Abo ko kaya abo ko mag-react dyan sa mga post. Kasi may nahiling akong sala. Kasi mina-react tulos kita na sala man po tabi. Sabi ko baga sa Endos, doon sa Endot kong pinag-discuss, ito po tabi na desisyon ni, itong dissenting opinion ni Marvic Leonen, Associate Justice Marvic Leonen, na ina-abandon yung second placer. Sa paguna nindo po tabi, si say an appear din ni Gov. Will Rosal, si Congressman Joey Salceda. Sa paguna nindo, si Congressman Joey Salceda, rauto nun sa iyang pagkatawo kayan because of that. Dahil po. Dahil naman po si, pero dahil, aputon ko kamo, si siya mabibinipisyaran po tabi, iping case, next siya sabing iyon na si Gov. Will Rosal, magkaigwan ng perpetual disqualification. Duman, kung susugon sa dissenting opinion po tabi kan Korte Suprema. Dahil man po mabibinipisyaran si Kong Joey Salceda, tapir di baga? Dahil man pwede po tabi na magtukaw yung pirde. Ang sabi po kan Supreme Court. Yung second placer rule, inabandon na po. Dahil man pwede si Congressman Joey Salceda. Kung ako kay Congressman Joey Salceda, natatama si kaso pa man ako kaan, pero meron magagastusan ako, mararaot pa sa kuyang pangaran. Dahil naman. Dahil naman sa napotabi ako makatukaw, ako gumastos pa. Pagandaan ko, susunod, kung marimat ako. Dahil naman, dahil naman kisikal pleasure ko dyan Ura naman makukuha po tabi si Congressman Joey Salceda, kaya dito na dapat na ipagparaguyo doon pang pangaran ni Congressman Joey Salceda. Si Congressman Joey Salceda mumuraway na baga. Sininso baga si Congressman Joey Salceda? Dahil man, sa nangyari pang sa desisyon kan Korte Supremang inabando na inyan na second placer, sa paguna nindo po, maasikaso pa ang Congressman Joey Salceda, dahil na po. Taday naman siyang interest na makukuha dyan. Halimbawa, si Mayor Pido Garbin, tapos na po yung libro ni Mayor Pido Garbin din versus Rosal. Tapos na po. Ngata, si Congressman Pido Garbin, yaw na sa Bicol. Ang nanggana po tabi, subayaw niya gana. So ano pa man ang purpose po tabi kung sa lado ni Attorney Pido Garbin? Ura naman siyang interest duman kasi tapos na po sa issue sa iya. Di ba? Kung sisay man ang mapursudig di, aliw na po tabi nindo iding duwang taong ini. Tawra naman. Tapos na yan. Aliw na nindo sa isip nindo na duwang taong ini. Saro na lang po tabi. Rule of succession. Succession rule. Sisay ang posible po tabi iping case na ma-disqualify digdi sa RTC, sundo sa Supreme Court, so gobernador. Sisay ang matukaw. Succession rule. So si gobernador. Ngunyan, kung gusto ni Vice Governor elect Giday ko na ipulso, sa iya po ang bula. Sa iya ang bula. Malinawan baga? Sa iya po ang bula, tas siya ang posibleng manginabang. Di ba? Alat ko na, ipagpapadagos ko yan si Mix na muna, nasa linya na. DWGO Live Report. Staff Sergeant Merx Lavendina Jr., may report. Please come in. Magandang umaga po, Kuya Alwin, at sa lahat po na mga nakatabay sa programang Tingog ni Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Nasamsam po ng pinagsalip na operasyon ng gobyerno ang isang imbakan ng mga matataas na kalibring armas
mahigit 3,000 na bala at iba't ibang materyales para sa paggawa ng bomba sa isang operasyon ng pulisya at militar na nagdulot ng malaking pinsala sa isang unit ng Communist Terrorist Group sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Isinagawa ang operasyon sa pamamagitan ng pinagsanib na persa ng COT 161 at 162 Community Investigation Team at isang unit mula sa Charlie Company ng 16th Infantry Battalion Philippine Army. Katuwang nila ang Camarines Norte 2nd Provincial Mobile Force Company, 91st Special Action Company, 9th Special Action Battalion, PNP Special Action Force at mga operatiba mula sa Jose Panganiban Municipal Police Station sa pagkipag-ugnayan sa 21st Infantry Brigade, 21st Military Intelligence Company, 2nd Military Intelligence Battalion, 2nd Infantry Division, 81st Infantry Battalion, 7th ID, 5th Intelligence Service Unit ng Army Intelligence Regiment at Military Intelligence Group 5 Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines. Kabilang sa mga na-recover sa lugar ay dalawang M16A1, 5.56mm na rifle, humigit kumulang 3,314 piraso ng bala, 6mm na baril, ammunition at mga bahagi ng karaniwang ginagamit sa paggawa ng mga improvised explosive device gaya ng 11 improvised switches, 300 pieces ng emulsion explosives, isang rolyo ng time fuse, isang rolyo ng detonating cord at 2 rolyo ng electric wire. Nasamsam din ng isang antena, 3 kilo ng ammonium nitrate, isang light socket, isang repeater at mga subversibong dokumento. Ang lahat ng na-recover na kagamitan ay nasa kustudiya ngayon ng 16th Infantry Battalion para sa wastong dokumentasyon at disposisyon. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Olalti. Staff Sergeant Mayor Pulito Pilo Vendito Jr. nag-uulat para sa Tingog Nin Barangay. DWGO Live Report. Salamat, Merck, sa report. Ali dyan sa Kampo General Simeon Ola. Okay? Iba kang sabi ko sa Indo, nata man ta sige. Ibaga, ako man na dahil naman akong interest dyan, halimbawa kay Congressman Joey Salceda, tapos kay Attorney Pedro Garvin, malinaw na baga, wala naman interest ninda dyan eh. Tapos na nagkakuruan na ninda po tabi so gusto ninda. Congressman Pedro Garvin, nakabalik sa Kongreso. Representante ka na Kumikol. Si subayaw niya, Hisham Ismail, Mayor Legazpi. Dahil naman, kung naigonon mo, alion mo na ito. Kay Congressman Joey Salceda, tabi, malinaw na dahil man siya pwedeng tumukaw po tabi because sa ruling kan Supreme Court, opinion ni yung pinaluwas na dissenting opinion po tabi ni Associate Justice Marvick Lunin na day po di ang second placer, dahil naman duman ang manginginabang digdi sisay subi si gobernador. Yung mga subi si gobernador, iyan manginginabang. Pero kung para sa kuya, ako ang vice gobernador, nagpupuon pa sana si incoming Vice Governor Diday ko. Dahil na ako maintindi kaan. Pabayaan ko naan. Pero mero, nata, baka, malinawan baga so resulta kan eleksyon, may nagboto kay Governor Noel Rosal na nagboto kay Diday ko. Halos dit na bagay baga po yung pagkakaiba yung boto, alangkaw lang hindi it si Governor Noel Rosal kay Diday. Paguna nindo po, dahil madadagit kung in kaso mabuking na yung vice gobernador for iping case, kung madagit po tabi yung mga nagboto kay Governor Noel Rosal,
baloson si Diday ko, ta ikangaya pala ng padarahan kay ni. Ibaga. Kung para sa kuya, ako ang vice gobernador, din ako makon dyan. Kung bako siya takot, may kwarta. Aram ka naman yung gabos digdi sa Albay, open book naman yan eh. Na kwarta so nagdalagan, kaya nang garana. O, ngunyan, une. Kung talagang bako katakot, may kwarta ka, sa 2020, labanan mo si Gobernador Rosal. O, simple. Labanan mo. Dahil nga paglabanan, pag-abot digdi sa, rule legal basis ng kalukuhan, dumana sa eleksyon, yung tao mahiling kung si siyan maurag. Diba? Ngali na pair. Malinig pa sa tao. Ingon yan, sa Legazpi, ilingan nyo sa Legazpi, napirdi si Mayor G. Rosal ni incoming Mayor Isyam Ismail. Orgulyo po tabi ngon yan ni Congressman Pido. Siya po tabi so talagang dahilan kung nata ng gana. O di ba? Dahil na po yan makikiaram because tapos na so libro. Tapos na so libro. Malinaw na baga po tabi talaga. Kaya sabi ko digdisendo, ang pangapudan ko, ano daw kung tapuson tanayan ng mga isyong yan? Patrabaho unta na po tabi sindagabos. Ngayon na din ang problema. Di ba? Alat ko na konta ko ng report pa, may report pa palandig di si Nestor Kagitla. Police Brigadier General Jackie Wanki, tinalagang bagong Regional Director ng Police Regional Office Calabarzon. Si kabahaging Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Nestor, please come in. Si Police Brigadier General Jack Wanke, isang pinagmamalaking miyembro ng Philippine National Police Academy, tagapagpatupad class of 1992 ay opisyal na naluklok bilang bagong Regional Director ng Police Regional Office Calabarzon. Si Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas na namuno sa Police Regional Office for sa loob ng isang taon, 8 buwan at 16 na araw. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nagtala ang rehiyon ng mga makabuluhang tagumpay sa mga operasyon. Sa kanyang pamamaalam, si Police Brigadier General Lucas ay nagpahayag ng taus-pusong pasasalamat sa mga opisyal at tauhan ng Police Regional Office 4A Calabarzon sa kanilang pangako, suporta at sa buong kanyang tour of duty. Pinasalamatan din niya si PNP Chief Police General Nicolas Torre sa tiwala at kumpiyansa sa kanyang pag-upo sa bagong posisyon bilang Deputy Regional Director for Administration ng National Capital Region Police Office. Ang seremonya ay pinangunahan ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III na kinatauhan ni Police General Melencio Nartates Jr., Deputy Chief for Administration. Ipinahayag naman ni Police Brigadier General Wanke ang kanyang pangako na ipagpapatuloy ang mga tagumpay ng Polisiya Regional Office Calabarzon at higit pang palakasin ang mga kakayahan sa pagpapatakbo nito. Nangako siyang paitingin ang paglaban sa kriminalidad, illegal na droga at insurgency habang itinataguyod ang disiplina ng polisiya, profesionalismo at transparency. Nakatuon din siya sa pagtataguyod ng matatag na pakikipagtulungan sa mga stakeholder at publiko. Ako, si Nestor Kagitla, nag-uulat sa mapanig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report. DWGO Live Report. Alright, sige. So, maparam naman ako sa programa kayo. Ratan po ang DWRL Barreta La City, ha? Masunod na. 1, 2, 3, let's go!